Facebook ni yong rok no taisa romoi tubi phaipi gatini henke taisa Facebook rok ni yong rok no rose khailai nai karon Facebook go asu ke yong bangui thangka borok no kaham ke rose khaya khe tai unglak kha henke o video ni sikang bo ang Facebook rok ni yong rok no rose khaijak narak description no thangui lingo click khayoi naimano henke phaidi nailai gana Facebook ni yong rok ni video rok no video chengna sikang no rok channel no subscribe khaijak ya kho henke subscribe khai toni di tai video no paya sak nai tonglai di do 사 kupur simino beren naito hinke sa kosam hingkai beri sitra hinke tangai mulai selai apel dam kisa komen sebelah jolok Facebook yong rok ni kok se sai tong kha hinke ba bini kok bai ke sayawi ungnai ba boba Facebook ni jotone silai yong kotor se hinke ba bini nang nung ya question khuna kha hinke no khunju tui thui phai pai nai nayo abo kunu question de hinu kosom kupur apel ni dam mula ni dam tai kaisa kok mula ni dam kom hinke ba ni ni bagui ba ka ham kok se bile hayadi ba तू समझा हाँ नहीं तू समझा नहीं 그네 릴레이션십어 그는 요즘 시리어스나야 함께 거럭사 시리어스나 어제 거럭사 시리어스나야 함께 어제 시리어스나나이 뭐 벨레 코스톰마나이 해시 Nini abotamo kok hino bui relationship serious nai phano tongthu naya phano tongthu nungke asuk tension tanggui nai tongba nung sanai sabo hino tamo nung simi da si hino nung saya hinke tai bui hinke saimaya haida na manusia di menago simi unggo pilalau kayaknya sabdi tai content manjaglia dai hino tamo abo bute hairok question hino monago ke ungnai jat pilala ke ungyan jat rok borok ni on negative question rok khna ka hinke no negative answer rok bo phayo borok negative question kaisa ma khainai haya ke borok pidu bano gui hozom ungjagiana agi hinke o buru negative question khaika tabuk hinke bono surungui bo khaika ulo hinke borok mangni no surungui tai bui bo negative question khailai sinaita tai tamo khainani atui negative question rok khaya hinke ba borok ni views bo phaiglak si Kobor singno war ke borok rok no war ke borok rok si Kobor no tesa war ba hingke anaro je comment hamya khai tongnai rok norok jota si Kobor mamangsi norok ano comment hamya khai ke ang video khaya tono kok diba norok jota si norok baksa ang si ing tongya Ikona hadi bobo Facebook go sui haike kok sapainai tai comment khainai rok no sui hinui sanai nung kok se bujia khu sui comment khainai rok ya sui le nung se bujika comment khainai rok nung haike Facebook go sui haike kok saya do Facebook go nung se sui haike kok sawi tongka hinke ba comment sitra ba khaijak sinai no bile tai kaisa kok norok ni mobile norok ni icha jesa video phano banok di haipano nang nung ya video rok ta banok dita karon Facebook video scroll khaite norok ni video phairi kha hinke ang rose khainani muchungui thango je borong no hamza gya bin bagita kabdi taile borok ni kok kuri khana tabuk saba asuk kabui tongkhaba asuk nung Facebook go sanani nang tongkha je no hamjang nai bono no ko ne din kamna rigla hamka nung sairi ka haya ke chungle kunu phano se saima yang khamu tabuk nung sawi se saiman siu ako kaise mojunar di hamjang ma wo relationship o kep no khawnya ri maya bota mo wak rok yogui thangma haide yogui thang na musuk rok yogui thangma haide yogui thango bono khaina rukma ya ungnani je borong no hamjang nai bonong manche saknai ar je no hamjang ya nang bon je sapan hamjang bon tani bono no yak karin thangnai 100% sure je burino no hamjagya bono no 100% se yaka thangnai na nung saya ke chungle kisa phano saimaya nung asuk se hamjag laina ni beparo bujog na ni muchung khain ke kaisa school khulo gui bujogui tongdiba horoke abono tamo se hinka mu serial de hinka mu abono nainai ke phung ai ke Facebook go hamjag laina ni gyan rinai ta hinge no video no kisa phano jaja khain ke like dai channel no subscribe khaijak yang ke subscribe khai toni di tirpura actress rok ni video rila